ាលពីឆ្នាំ2018ក្រុមហ៊ុន Apple បានប្រកាសចេញនៅ iPhone X, iPhone XS, iPhone XS Max សរុបទាំងអស់គឺមាន3ម៉ូដែលហើយនៅពេលនេះខ្ញុំនឹងនិយាយអំពី iPhone XS Max នេះទៅកាន់អ្នកនរគ្នាតើ iPhone XS Max ផលិតនៅក្នុងឆ្នាំ2018មកទល់ពេលនេះគឺឆ្នាំ2022វាចេញអស់រយៈកាល4ឆ្នាំមកហើយអញ្ចឹងចង់នឹងថាសមត្ថភាពរបស់ iPhone XS Max មកទល់ពេលបច្ចុប្បន្ននេះវាអាចប្រៀបធៀបជាមួយនឹង iPhone 11, iPhone 12ឬក៏ iPhone 13បានដែរទេហើយបើនិយាយអំពីផ្នែក software របស់វាវិញតើវាអាច update បានឬក៏វាអាចប្រើប្រាស់ក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននេះបានរលូនដែរឬទេអូខេនៅក្នុងពេលនេះខ្ញុំនឹងនិយាយអំពីវាទៅកាន់អ្នកទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍ជាថ្មីមកកាន់ហាងសីហាសិលាជាមួយនឹងការបង្ហាញរបស់ខ្ញុំជាមួយនឹងទូរស័ព្ទ model XS Max ដែលជាផលិតផលរបស់ក្រុមហ៊ុន Appleបាននិយាយអំពីរូបរាងខាងក្រៅរបស់ iPhone XS Max នេះវានៅតែស៊ីវិល័យហើយនឹងទាន់សម័យដដែលការរចនាបត់របស់វាគឺស្អាតតែម្ដងខាងក្នុងរបស់វាគឺធ្វើឡើងអំពីកញ្ចក់ផ្នែកខាងមុខក៏ផលិតអំពីកញ្ចក់ដែរប៉ុន្តែ frame ព័ទ្ធជុំវិញនេះគឺផលិតអំពីលោហៈ stainless steelបើយើងនិយាយអំពីរូបរាងខាងក្រៅរបស់ iPhone XS Max វិញគឺវាទាន់សម័យដោយ iPhone លំដាប់ចុងក្រោយនេះដែរគឺវានៅតែប្រើខាងមុខកញ្ចក់ខាងក្រោយកញ្ចក់ហើយសុំព័ទ្ធជុំវិញនឹងគឺ stainless steel ដូចគ្នាទេគឺវាអត់ខុសគ្នាច្រើនទេតកតងទៅនឹងរចនាបថខាងក្រៅរបស់ iPhone XS Max ហើយនឹង iPhone លំដាប់ក្រោយៗទៀតអញ្ចឹងនៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងនិយាយយ៉ាងម៉េចឲ្យខ្លីប៉ុន្តែឲ្យចំគោលដៅធំៗរបស់វាដែលវាមានសមត្ថភាពនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននេះតែម្ដងឥឡូវយើងនិយាយអំពីផ្នែកខាងមុខម្ដងប្រសិនបើយើងនិយាយអំពីផ្នែកខាងមុខយើងតែងក៏លេចទៅឃើញអេក្រង់របស់វាហើយអេក្រង់របស់វានេះគឺជាអេក្រង់ឆកជាអេក្រង់ mode success នេះឯងហើយអេក្រង់ mode success នេះពេញនិយមរហូតមកដល់ពេលបច្ចុប្បន្ននេះដែរគឺនៅតែទាន់សម័យអញ្ចឹងអញ្ចឹងមានន័យថាគ្រាន់តែឆកតូចហើយនឹងឆកធំបន្តិចឆករៀងធំនៅលើ iPhone XS Max ហើយឆករៀងតូចបន្តិចគឺនៅលើ iPhone 13ឬក៏ iPhone 14នេះឯងចំពោះអេក្រង់របស់វាវិញគឺវាប្រើប្រាស់អេក្រង់ OLED វាមិនមែនជាអេក្រង់ LCD ដូចចំនួនចាស់ទៀតនោះទេដូចជា iPhone 8អីចុះក្រោមអញ្ចឹងមកគឺវានៅប្រើប្រាស់ប្រភេទអេក្រង់ IPS LCD នៅឡើយទេប៉ុន្តែចាប់ពី iPhone X នេះឡើងមកគឺវាប្រើប្រាស់អេក្រង់ OLED ហើយអញ្ចឹងនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នតកតងទៅនឹងទូរស័ព្ទចំនួនក្រោយៗទៀតក៏នៅប្រើប្រាស់អេក្រង់នេះ OLED នេះដដែលដែរហើយមានឆកបែប mode success នេះដដែលដែរអញ្ចឹងមានន័យថាអេក្រង់ XS Max គឺនៅតែទាន់សម័យអញ្ចឹងគ្រាន់តែថាប្រសិនបើយើងប្រើប្រាស់ XS Max ឬក៏ iPhone 11វាខុសគ្នាបន្តិចដោយសារ iPhone 11ប្រសិនបើយើងប្រៀបធៀបជាមួយនឹង iPhone XS Max គឺ iPhone XS Max វាប្រើអេក្រង់ OLED ហើយ iPhone 11គឺវាប្រើអេក្រង់ IPS LCD ធម្មតាអញ្ចឹងកម្រិតបង្ហាញគឺ iPhone XS Max នឹងគឺវាច្បាស់ជាងមើលទៅត្រជាក់ភ្នែកជាងហើយវាក៏មាន resolution ល្អជាងដែរចំណែក iPhone 11ថ្មីត្បិតតែអេក្រង់វាអត់សូវច្បាស់ដោយ iPhone XS Max មែនប៉ុន្តែប្រសិនបើយើងនិយាយអំពីបញ្ហាឬក៏ផលប៉ះពាល់នៅពេលដែលយើងធ្លាក់បែកឬក៏មានបញ្ហាអី iPhone 11គឺអេក្រង់វាធូរថ្លៃជាងអេក្រង់របស់ iPhone XS Max នោះទេអញ្ចឹងលក្ខណៈពិសេសវាមានលក្ខណៈពិសេសផ្សេងៗគ្នាវាល្អនៅក្នុងការមើលមែនក៏ប៉ុន្តែនៅពេលខូចខាតគឺវាថ្លៃជាងអេក្រង់ iPhone 11ហើយប្រសិនបើយើងក៏លើកទៅមើលផ្នែកខាងក្នុងវិញគឺយើងឃើញមានកាមេរ៉ា2គ្រាប់ដែលមានទំហំ12មេហ្គាពិកសែលដូចគ្នាហើយកាមេរ៉ា12មេហ្គាពិកសែលរបស់វានេះក៏ប្រើរហូតមកដល់ក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននេះដែរសូម្បីតែ iPhone 14បច្ចុប្បន្នក៏នៅតែប្រើកាមេរ៉ា12មេហ្គាពិកសែលនេះដូចគ្នាដែរលើកលែងតែ iPhone 14 Pro ហើយនិង14 Pro Max ទេដែលបន្ថែម sensor របស់វារហូតដល់48 megapixel អញ្ចឹងមានន័យថា iPhone XS Max អាចទាន់សម័យរហូតដល់ iPhone 14ហើយនិង14 Max ផងដែរត្រង់ចំណុចកាមេរ៉ារបស់វានេះចំណែកកាមេរ៉ាមុខរបស់វាវិញគឺវាមានទំហំ7 megapixel ថតរូបបានច្បាស់ដូចតែកាមេរ៉ា12 megapixel នៅខាងក្រោយដែរទេហើយសូមបញ្ជាក់ដែរថាចំពោះកាមេរ៉ាទាំងមុខទាំងក្រោយរបស់ iPhone XS Max នេះគឺវាមានបច្ចេកវិទ្យាទប់លំនឹងដូចគ្នាគឺកាមេរ៉ាក្រោយប្រើប្រាស់បច្ចេកវិទ្យាទប់លំនឹង OIS ហើយនិងកាមេរ៉ាខាងមុខគឺប្រើប្រាស់បច្ចេកវិទ្យាទប់លំនឹង EIS ហើយលក្ខណៈពិសេសមួយទៀតរបស់ iPhone XS Max នេះបើនិយាយអំពីការបំពងសំឡេងវិញគឺរុន speaker វិញគឺមាន2គ្រាប់គឺវាអាចបំពងសំឡេងជាលក្ខណៈ stereo ពីរោះរងំរដំដូច iPhone ចំនួនក្រោយៗដូចគ្នាដែរចំពោះមុខងារសុវត្ថិភាព iPhone XS Max នេះគឺវាប្រើប្រាស់មុខងារសុវត្ថិភាពគឺ Face ID នេះឯងហើយចំនួនក្រោយៗទៀតរហូតដល់ iPhone 14ក៏នៅតែប្រើប្រាស់បច្ចេកវិទ្យា Scan មុខសម្រាប់ដោះសោរគឺ Face ID នេះដូចគ្នាហើយបើសិនបើយើងនិយាយអំពីកម្លាំងសាកថ្មវិញវាមានកម្លាំងសាកថ្ម 15W ហើយវាមានទំហំថ្ម 3174 mAh ផងដែរអញ្ចឹងបាន iPhone XS Max រាងធន់បន្តិចដោយសារកម្លាំងថ្មវារាងធំបន្តិចដែរហើយសមត្ថភាពថ្មវាបើសិនបើយើងទិញបានរបស់ល្អ
đã miễn phí rồi cấp bố chạp bị 80% lãng tới cả bà bảo vĩa cứ ai rốt hay nâng ai xu bán bình một ngày tại mặt đó chúng bố càng nghe tụ tử hay bà sân bà dương chỉ nét lên tràn bà hay còn chọp tràn cứ vì ai bà môi tập bà màu ấy nhưng ai bà chỗ vì xa lòng bình mặt đó thiệt hay bọn tay bà đôi khi nhóm chúng còn đẹp bà một nghe Facebook tụ tử rưu cô mà đánh công tụ tử hay nâng bà mơ YouTube ấy mùi chùm luôn thọ rụp ấy mùi chùm luôn tích tuốt cứ vì ai bà khi rồi hồ đó bình dục tại mặt đó chúng nói mùi tiết cứ chia chúng nói bị xét đai tệ tôn tôi đang software update chẳng iPhone XS Max cứ Chrome hôn Apple bạn bảo ở miền ca update rồi hồ đó mà chẳng làm vì chẳng làm tiết còn nơi tệ bảo software update đai đời xa mà sân việt thống cũng làm việc lặng sống bác vùng cho mình tới trong bạm này tỏa khuyên tha iPhone XS Max ní có miền phải chạy chia ca bia chùm riêng tức nâng thu lý phong đài đài liên hạ tha Agro bình linh bình lạc nạ cứ IP học sắp rầm bay này anh hồi bà sân bà dương này dưỡng bì bình tục đại viên tiên bàn bì N22 cứ việc tự tụt bàn xam sắp rầm mớn bây bọn bì rồi đọc chẳng bình tục bà nét có việc rõn đài tạm dạy ca tế performance rồi bỏ iPhone XS Max ní hồi chung bố RAM rồi bỏ viết có việc thông rõn bà đài cứ 4G hồi tùm hôm tục rồi bỏ viết chạp bì học sắp 4G bì rồi 256G bàm rồi đọc bì G chỉ đàm bọn tài nè tỏ khí bà hai chì kết tha RAM hai đây của tui dùm bàm lấy tâm tại 4G chẳng 4G rồi bỏ iPhone vì ai bình thiệp cho mùi nâng bộ bộ Android rồi hốt đó bầm bầy chi cơ bay rồi có ai thông chứng đi của bạn này có thả bạn này Pro RAM rồi bỏ iPhone ý cứ việc thôi cài màn lõi cho mùi nâng bình tế chip rồi bỏ về hai bạn dây dùm bình tế chip rồi bỏ về vĩnh cứ việc bà bình tế chip A.P. Bionic chấm này đăng xí tê trong rồi bỏ về vĩnh có plư cron đấy cứ rồi hốt đó 428 lấy đôi iPhone chụp non cao cao đài hồi có miền chụp non khác lưu iPhone chụp non cao cao đài đôi chì ekran ấy với ai lọ chiếc hay nâng ai lưu chiếc iPhone đọc mùi phong đài bọn ta à vậy được nhóm xuân nông bố rồi có recommend tất cả nền tỏa khuyên được nông bình ní cứ khi nhóm trong pram nền tỏa khuyên tha iPhone XS Max ní bởi sân bà nền tỏa khuyên bàn tên pra hay trong rộng bò xin xâm nông nền tỏa khuyên bất chì ai pra viên bàn rồi luôn hay nâng bàn bà bò nở rùi chiếc đàm rồi bọc cầm hồn viên tay mặt đòn pro iPhone phía chả iPhone đã dựng tình pra bà chạy bọn nó không biết bà chạy bọn ní cứ phía chẳng bà rộng bọt đại kì chú rưu có sử vi hình chẳng á hình chẳng vì ai thua ca vì ở đôi lạc nạ đào bị cầm hồn bỏ về tí tệ thông tình năng lên này còn anh chân person mà kê bầu lìa thách rồi có cái đồ sổ bộ non crowd trên anh chân tới hay cần chọn lên này còn đây chỉ cần chọn thông bộ ngực điên nâng cái dương pra tới vì cầu phần tay bảo bàn rồi bỏ xin xin nông bỏ về tại mà đón cứ pra tới ở cầu tì anh chân tệ thông tình năng video chạy dùm lấy tệ thông tình năng cả tên trụ sạp iPhone mùi tức trong bàn chạy dùm lấy tự hỏi tất cả nền học nên là can video môn tất cả video môn rồi tự hỏi hãy nó không biết nít con tay làm lực nẹt đó khnề, tại phần nó tại tôn tận năng cá tên trụ sập iPhone, cứ nẹt đó khnề, trở tại miền cá prong bị chặn tên, rùa việc bị bạn nó không cá tên, nó không cá chơi rồi. Phía trên trâm iPhone XS Max cho cầm máu, cứ phía trên vì ở bàn nó bỏ sầm đồng xin thế, cứ tại từ miền cá đầu thmo chuột thmo anh tịch tuổi, rồi có bọc thmo bọc anh la ngàn năng ta bị chạy cái tê, rồi bỏ hàng thì mua để kết thưa tại phần nó. Person bây giờ tên bàn nó bỏ sầm đồng xin, cứ dương đang tại em hỏi. Phía rồi thơm ai thầm 80% rồi chiếc nó cứ là ổ hỡi dương tới tay kết thà tù sắp nó chân 4 năm hỡi chắc phía rồi thơm vì mình ai nơi cao chiếc rồi có mở rồi thì vì còn rõ miền nè miền tới kì bọc láng rồi có kì đâu thơm anh chân thật bản thái xâm rạp nhóm recommend thà nè tỏ khí ở trăm bạch rồi lần bây tế tệ tồn nâng tù sắp iPhone một thật ní sắp tích tuối có ọt bà nhà đáy thầy thơm 80% chiếc có ọt bà nhà đáy ôi tệ bàn bọc xâm nông xin phở nhóm xong chạy em lấy mà chẳng nói tiết châu lực nông video ní và thay em bị lưu video môn cứ nè tỏ khí con ta chạy chương sim hai plom viên tới plom cho châu tới hai bà vì plom tới ở trên tế ở trên cho tế nên tăng bữ ní cứ chia tụ sạp xong nông xin hai nè tỏ khí vô tập ra tới tất cả ở châu hai về vây tặng ớt cứ xong nông xin tặng ớt thầy bà đòn ok khi nhóm miên tập năng tế xong rạp ca chạy em lấy tất cả nè tỏ khí khi nhóm ở trong dễ chán tế hai vây được nhóm dễ ní cứ tệ tôn tận nâng chung lực xong khăn xong khăn đài là iPhone XS Max miền được nông phía bạch bón hay nâng ai pra bà to nâng phía khả mục nịch bàn hay trong khói chung phô nền ọc nha ôi chơi rơ tù sắp iPhone mùi tức tù bay iPhone series ấy gần đó có chung phô nền ọc nha rơ bàn tù sắp mùi tức xong nông xin lọ lọ hay nâng dụ tù pra bàn thật thê dùng vầy ốc côn chung phía nâng video khói tiết bye bye.